Wel, pnawn da, dyma ni yn Mark Lane, Llanbed, a dyma Hannah James fan ni. Helo. Wel, Hannah, diolch fawr am y croeso yma, pnawn yma. Be fysa ti'n deud y flwyddyn rhyfedd yma da ni wedi gael? Da chi chwarae teg yma Mark Lane, da chi wedi aros yr agor drwy'r flwyddyn sydd wedi bod yn wasanaeth arbennig i'r gymuned. Be fysa ti'n deud ydy'r heriau mwyaf da chi wedi gael yn ystod y flwyddyn a da chi wedi gofod i gwynebu nhw? Wel, yr her mwyaf, obviously, oedd gorfod cael y caffi. Ydych chi'n gwybod bod pawb yn licio dod mewn i cael cwpan ar y de. Hwna yn her iddyn ni gorfod gweud, wel na, allwch chi ddim dod mewn a dim byd fel la. A credu beth o'n ni wedi siarad am oedd sort of stepping into the unknown. O'n i ddim yn gwybod pwy oedd yn mynd i fod yn dre, fel faint o stwff oedd angen dad i wneud, fel bara, faint o rolls a pethau savoury, cacs, fel la. O'n i ddim yn gwybod, a fel ar y cychwyn, o'n i yn dywel, so mon y teulu oedd yn gweithio dyn ni ar y dechrau. Oedd fi, oedd brawd fi, mae dad, aunty fi, mynd gyd y ci, o'n i gyd yn helpu, achos o'n i ddim yn gwybod faint mor fisio ni'n fod. Wedyn, erbyn i'r flwyddyn mynd mlaen, oedd pobl yn deall bod ni yn cynnig y gwasanaeth dal, a o'n i wedi dechrau mynd yn mwy brysur, right, felly ni cael staff nôl, so gafon ni nhw nôl, a ni'n rili ddiolchgar iddyn nhw iddyn nôl. A jyst y her o ran fel ordro bwyd, a nhw ddim yn gwybod faint o'n angen, a lot o pethau nhw ddim yn gallu cael gafel yn iddyn nhw. Just her really yw just sort of gorfod addasu fi'n credu mwy na dim byd. A bod ni just yn cynnig delivery hefyd, a dad yn mynd mas bob dydd, Llanbed, Llanbed bron, yn agos i Llanbed. A mynd â bara mas, bwyd, twym, pethau, lot o pobl henach ddim yn moyn dod mas, hynna'n ynysu neu yn shield o neu beth bynnag. A falle ddim yn teimlo'n saff o'r cychwyn i ddod mas. So, hwnna'n rili wedi bod yn helpu ni dal i cario ymlaen. A mae lot o bobl yn dal yn cael stwff heddi, pobl sydd ddim yn gallu dod mas o'r ysgolion, pobl sydd yn gweithio yn hairdresser, bethau fel am nhw, falle ddim yn gallu dod mas, rhaid, ni'n mynd â fel lawr iddyn nhw. Her mwyaf yw gorfod addasu yn creu mwyn y dim byd. Rhaid mi ddweud, mae ffordd da chi wedi addasu, chwarae teg, wedi bod yn werth chweil. A herwydd, wrth gwrs, mae'r ochr y caffi, wrth gwrs, wedi gofod bod ar gau yn ystod yr holl gyfnod. A dwi'n gwybod, mae fama'n un o'r gyrchfanna cymdeithasol mwyaf dre i ddod am clonc heb sôn am bwyd da a panad bendigedig. Wedyn, yn sicr wedyn, o ran yr addasu, da chi'n gweld yr ochr pryd a'r glyd os gael o fan hynny yn parhau ar ôl ni ddod allan o'r cyfnod clo a gwrth i'r caffi ail agor? Fi ddim yn siŵr iawn, achos, obviously, pryd byddwn ni'n gallu agor y caffi, ni moyn bod ni'n gallu gwneud y lle bydd dim gormod o restrictions fel maen nhw'n gweud, bod pobl yn gallu ystedau gilydd ar y funud, bydd yn anodd wneud y dechrau. Mae dibynnu faint mor fisi mae'r take-away yn mynd i fod, a faint mor fisi ni fod. Allwn ni ddim wneud popeth, ni mon yn teulu at the end of the day. Ond mae'r holl thing o ran addasu wedi bod yn dda i ni. Yn dangos bod ni yn gallu addasu. Mae fe ddim yn edrych fel caffi ar hyn o bryd, ond cael pobl i cywo ti fewn, mae hwnna wedi bod yn rili dda, so bod pobl yn gallu sefyll mas yn y tywydd, y glaw, a'r eira, beth bynnag arall sy'n mynd i ddod. Ond mae hwnna wedi bod yn handi. Just gorfod mon gallu syrfo un person ar y tro, mae hwnna wedi bod yn anodd i pobl deall, wel allai ddim cael chi mewn ar yr un pryd os mae hwnna'n neud sens. So, ond gobeithio bod ni'n gallu cario mlaen gyda'r takeaways, gobeithio, A wedyn wrth i ddod ar sgwrs i ben, beth ydych chi'n meddwl ydych chi wedi dysgu fwyaf o'r cyfnod clo heblaw bod wedi bod yn gyfnod mor anarferol, a wedyn credu bod wedi bod y flwyddyn mwyaf anarferol o'r holl amser ydych chi wedi bod ar agor fel busnes. Beth ydych chi'n meddwl sydd yn mynd i aros yn y co a beth ydych chi wedi dysgu? Fi'n credu bod ni wedi dysgu just cymryd bob dydd fel mae fe'n dod. Mae rhai diwrnodau lle ni'n rili dawel, mae rhai diwrnodau lle ni yn absolutely rili fisi, allan ni ddim wneud dim mwy os mae hwnna'n neud sens. Ond fi'n credu just trial dysgu mwy am sut mae pobl yn gallu addasu, a credu fel teulu, credu bod ni wedi gwerthfawrogi, bod ni'n gallu gweithio dyn gilydd heblaw, os bod ni ddim yn teulu, byddwn ni ddim wedi gallu gwneud hyn. Take every day as it goes, fel maen nhw'n gweud yn y Saesneg. So, diolch.
Wel, ateb da iawn i orffen y sgwrs ni. Diolch yn fawr iawn i ti hynna. Ond diolch i ti a'r teulu gyd am gynnal Stryd Llanbed yn ystod y cyfnod yma a bod yr agor mewn cyfnod mor anodd. A diolch am pawb am eich cefnogaeth. Mae wedi, honestly, heb lawn pobl dod mewn, byddwn ni ddim ar agor, so diolch yn fawr iawn. Wel, yn gweithio ddwy ffordd. Diolch o galon i ti. Diolch.